Na ilavo ni Amerika e amiamica, e dua na kena ka vou sara ga vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai mai vei taciqu Keri Damudamu, sema tiko mai UK ena yakavi ni veiqaravi edaidai. A se ke kena audio wale ga, e. Ia, a qai namaka tale tiko ga mai na kena music video, ena qai biu cake tale ga mai na YouTube, da na qai mai sarava vakavinaka ena yakavi vinaka nikua. Lavo ni Australia, lavo mosimosi, paudi ni Igiladi, lavo katikati, qo keitou i Amerika. E amiamica. Ia, da vakavinavinaka ni sa raici ga mai qori, ni sa raica tale ga dua na turaga kamikamica, dabe toka qo, me keda sa baci vakarau tekivuna ena veitalanoa mai na itikotiko vakaturaga mai Delaimakotu, malo gone turaga Ramasi, noda qasenivuli ena veimacawa, veilotu levu, na noda Viti, turaga kilai levu sara ena noda Viti. Levu na vanua era sa dau vakaitavi kina, da dau vakavinavinaka ni ra turaga osooso, rawa ni da mai veitalanoa tale e dua na yakavi ena noda itovo, ena noda vosa vakaviti. Malo bula qasenivuli Paula, vinaka sara vakalevu nomuni yaco tale mai ena yakavi vinaka nikua. Malo bula turaga tau. Ia, a draki i Suva dua tu ga. Keimami sa ogotia sara ga levu ni liliwa. E sa sega sara ni veisau, dua tu ga, io. A dede sara qo e rogoca tale a vosa vakaLau qo ra ogotia, e. Rawa ni vakamacalataka mada, so era na taroga, a cava ogotia? Ogotia. Cava beka na kena ivakamacala. Ogotia, vaka e sa mosi vakalevu, toto vakalevu. Toto vakalevu, e? Mosi, dua na ka e mosi, dua na ka e toto, e? Ia na kena vakaLau ya. Lau i cake ya, ogotia, se Lau raraba. Ia, au kila e Lau taucoko beka, e vakayagataki na vosa qori. Ogotia. Keimami sa ogotia. Keimami sa ogotia i Suva na levu ni liwaliwa kei na taunilagi. Veve vaka beka ya, e? Io, dina lako vata kei na taunilagi, io. Ia, da na rai lesu mada ga na macawa sa oti, levu sara na veitalanoa vivinaka daru vakalata tiko kina, ena kena sagai tu ga me da kila vinaka sara na veika me baleti keda, da tara yani na ika, na kau, dua na kau ya 50, e dua sa lai tukuna mai vei au. E dina sara ga ni dua na kau ya, e dua ga na kau e 50 tu na yacana veiyasai Viti. Au vaqo, ia, e dina sara. Da na qai tarogi, au vaqo, na qai tarogi qasenivuli tale. Se dua tale na mataqali kau se manumanu e vakamai ena veiyasai Viti, se sa kena ga mai. Koya e levu tu na yacana. Au kila e 50, e so tale e viavia yacova, e so tale e viavia 40 beka. Se 30, koya ga levu duadua, na tukituki yadre. Na tukituki yadre. Cevu, cevu, cabolo, cava soti. 50 yacana. Ia, na yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka, keirau dau dolava tale tu ga na veitalanoa, vei kemuni o ni dau rogoca beka so na vosa vakaviti, se so beka na itovo, na ivakarau, e matalia beka vei kemuni, o ni se sega beka ni kila na kena ibalebale, rawa ni o ni volavola mai. Ena gauna sara ga da veitalanoa tiko kina qo. Au sa qai lako tiko mai keirau veitalanoa tiko kei Una, sa vaka mai qo Una. E dua mada na taro, vaqo, ia au sa taroga oti, vaqo koya taroga tale mada. Baleta e so beka era taroga tiko vua. Oya na veitauvutaki, vaqo, ia lelevu sa kila tu, e. Ia, rawa ni o ni sereka mada baleta ni sa vinakata tiko Una. Taroga mada ga, au vaqo, ia, au sa taroga oti beka na kena itekivu sara beka ga daru a veitalanoa kina. Ra dau tukuna vavalagi for the benefit of others. Rawa ni o ni vakamacalataka tale mada na veiwekani qo, na tauvu. Tau, bula vinaka. Tau vakalevu, ia sa malo. Na veitauvutaki, e rairai vu, na vakasama beka e vu mai Vanua Levu. Baleta e vosa vaka-Vanua Levu na tau, me ikuri ni vosa, me vaka vei Lau, vata kei Kadavu, vata kei Bau, Rewa, Verata, na vanua kece qori, dua na ikuri liu ni vosa na vei. Me vaka, keirau veitamani, keirau veitacini, keirau veiganeni. Qori vakaLau, vakaRewa, vakaBau, vakaKadavu, ena Kadavu ga na veisau na vei me vi. Me vaka tale ga kina mai Ono, veitacini, veitamani, veitubuni, cava soti. Io, na kena vakaVanua Levu, tekivu wili kina o Taveuni na tau. Me vaka, kevaka meu kaya, keirau veitacini, ena vosa vaCaudrove, Au na kaya, keirau, erau tautaci. Tautaci. Ke keirau veitamani, au na kaya, erau tautamana. Qo tekivu sara ga mai Taveuni, Vanua Levu taucoko. Vakavo ga na vanua ga e qatotaki kina na ta, sa na macala ni sa na veisau na ta me a. Me vaka na veitacini vakaseqaqa, au aci. Veitamani au amana. Sa dina. Qatotaki na ta, io. Io, ia na vanua beka e tekivu mai kina na vakasama qo, me da veikacivi tiko na tauvu. Baleta na tauvu e vakatautauvata kei na veitamani se na kena ibalebale na veiwekani vakavuvata. Kila kece ni noda vu, e duidui vakalailai na kena ibalebale, e noda vu na turaga eda vu mai vua. E so e nanumi tiko ni tukada vakavica, e so na vanua i Viti Levu, na vu vei ira, e kena ibalebale na noqu vu, e a se bula tiko. Na turaga, tamai tukaqu, e vakatokai me noqu vu. So na vanua. Ia, levu na vanua, sa noda na turaga makawa, eda vu mai vua. E so sa da qai, ena vakabauta ena daku ni lotu, era sa yaco me ra kalou, sa qai yaco tiko na kalou vu. Io, na tauvu, e kena ibalebale da vu mai na dua vata ga na vu. Ia, na kena sala ga, e kevaka me da vu vata ga mai na dua ga na vu, ena sala vata ga ni veitamani, se sa na kena ibalebale ni da veiwekani ga, da mataqali vata ga, se da yavusa vata ga, se da vanua vata ga. Ia, e dau cavuti na tauvu, baleta ga e rua na vanua, rau veiwekani, ni dua e kawa ni tagane, dua e kawa ni yalewa. Kena ibalebale dua vei rau na vanua ya, e vaka me vasu ina dua tale na vanua. Kena ivakaraitaki vinaka, ni sa kilai levu ni o Lau e veitauvutaki kei Noco. E tekivu vakacava ya, e tiko na, o kila sa talanoataka oti beka, ia sa, vei kemuni se bera ni rogoca, na dua na marama ni, na luve ni Sau, mai, sega ni macala qo mai Kedekede mai Lakeba se mai Nayau, vaka vei au mai Nayau. E dua na luve ni Sau mai Nayau, se Tui Nayau, na yacana o Aunty Keletu. E vaka na, e levu na italanoa makawa me baleti ira na gone yalewa, e cudruvi mai vale ni moce ni sigani na ibe, vata kei na masi, qai moce tu, sega ni qarauna me coki mai na gauna e tau kina na uca, qai cudruvi. Sa nona cudruvi qori sa qai lai vodo ena dua na mataqali waqa. Qo mataqali vata na italanoa kei Sinatilagi. Ia sega ni o Sinatilagi mai Lakeba, a kilai tiko qori. Qo mai Nayau, o Aunty Keletu. Sa qai vodo tiko na dua, buli e dua na nona vatavata, se na waqa, na qai vodo kina me ciri ga, se macala na vanua cava ena qai cabe kina. Nona ciri ga qori, sa qai, a qai tilomi koya e dua na ika levu. Oi. O sega ni kila ika vakacava, na tovuto, na rubi. Au kila daru talanoataka beka na macawa sa oti na rubi, na tovuto. Oti ya, ia na gauna ga e sa curu kina ena loma ni tovuto qo. E sa ciqi tiko i daligana na itoci ni kie. Na kie na voivoi, kemuni na sega ni kila. Sa ciqi tiko i daligana na itoci ni kie. Ni sa lakolako sa qai nanuma tiko, ni sa tiko e loma ni kete ni ka tovuto, e sega beka ni vanua boi vinaka sara. Sa qai nanuma tiko o koya ni sa, me sa saga na nona bula. Ia na gauna qai caka kina qo qai tositosia tiko, vakayagataki na itoci qo, me tositosi kina, na se tavatavalaki kina na wadumu ni ika. Ni cakava tiko na ka qo, na ika qo e sa basai Noco. Na sa oti ya na levu ni nona ka mosi, kena mosi vua ni sa tavatavalaki na nona wadumu, qai curu i loma ni wai mai Noco. Qai kasa ena baravi mai Noco, na vanua sa buro Noco nikua, o Navaka, kei Matenamoli. Ia na gauna ya se tiko kina na Tui Noco, Ratu i Noco. Na yaca i Ratu i Noco qo, Matagasagasa. Sa qai kila tiko o koya ni sa qai luaraki na yalewa qo. Lauraki, a raica koya ni sa kasa na tovuto, qai lauraki mai na gone yalewa ni Nayau. Sa qai kauti koya sara mai vale, mai qarauni koya vavinaka, yaco rau sa veiwatini. Ia tekivu mai kea na veitauvutaki. E viavia baleta na itovo ni veitauvutaki e vaka na itovo ni veitavaleni, e? Na veiwali vata kei na kauta ga na ka ga da vinakata da kauta, e. E sega ni dau kerei dua na ka, e tauri ga. Qori na itovo ni veitauvutaki, e viavia ka na itovo ni veitavaleni. Baleta e dua na tabana, o keta mai Lau, keta vu mai na tabana ni tagane, o ira mai Noco, era tiko era vu mai na tabana ni yalewa. Ko ga vaka na veitavaleni vakavanua, na veitauvutaki. E dua na kena ivakaraitaki, levu tale na kena ivakaraitaki, qai duidui tu na kena italanoa. Vinaka vakalevu sara, vakabauta sa viavia matata ya, na kena vakamacala sara ni sa vakaraitaka ya ni semata kina na veitauvutaki. Dua e basika na tagane, dua e basika mai na yalewa. Dua e taroga tiko mai qo, mo ni na vakamacalataka mada, ena macawa sa oti ni a vakaraitaka tiko na kena, au sega ni kila, e vinakata mo ni tokaruataka tale, e se bera niu vakataroga yani so e taro tiko mai qo na yakavi vinaka nikua, mo ni na qai vakamatatataka. Na daru lesu mada ga ni a vakaraitaka tiko. A dredre na kena sagai me ciqomi na lotu ena veiyasai Viti taucoko sara, vakabibi vei ira na turaga. Ni rawa ni vakalekalekataka mada ga vei keda na veitalanoa ya, ena vuku ni so era taro tiko mai na yakavi vinaka nikua. Naka, ia, dua na, e duidui na turaga nodra ciqoma se sega, e dua, e totolo beka nona ciqoma na turaga na Tui Nayau. O Roko Tagici beka na yacana. Qai, ia na ka e vakadredretaka na ciqomi ni lotu ena veiyasai Viti. Tekivu mai Lau, lako cake, lotu i liu o Lau, qai muri o Bau, o Rewa, o Somosomo, sa qai kena iotioti beka na lai na veivanua i loma ni colo kei Viti Levu. Ia na vanua kece qo, era kaya mai tale ga mai Vuda, ni ra ciqoma i liu na lotu, e rawa ni dina. E tu vei ira e dua na, mai na valenilotu levu mai Viseisei, e dua na kena ivakadinadina, ra kaya tiko na ibulukau ni jakete ni turaga ni Merika, a vakalotutaki ira. Ia dina, levu na manuwa ni Merika vata kei na waqa ni volidri, era tiko voli mai Vuda ena gauna ya, na 1830 vakacaca se bera ni cabe kina na lotu mai Lakeba. Ia na ka e duidui beka kina ni lotu mai Lakeba, e vakacabera na italatala, koya e cabe mai Vuda, na kavetani ni manuwa turaga ni Merika. Qai vakayacani kina na nodra koro makawa mai Vuda, me o Merike, me vakananumi kina na nona cabe na turaga ni manuwa ni Merika qo, se turaga ni waqa, vosota, waqa ni veivoli beka, sega ni manuwa. Se dua ga vei rau, au sa sega mada ni vakadeitaka, dua ga vei rau, na waqa ni Merika, a vakacabe lotu, caka veivoli tale ga, mai na vanua vakaturaga o Vuda, qai vakayacani kina na koro makawa me o Merike, oti a sa qai toki i Viseisei na vanua sa tiko kina nikua. Ia, na ka e vakadredretaka na nodra ciqoma na lotu na turaga e dua, nodra via veivaluvaluti tiko ga. Eda kurabui beka nikua ni kamikamica vei ira na veivaluvaluti, ia vaka me vakasolowaki tiko ni bula na ivalu. Ia era vakila tale ga ni vinaka na sautu. E sega ni vakasama vou se vosa vou na sautu, era dau kila ni dau caka tiko na vakacabo yaqona me da vatavatonaki. Eda kaya sautu mada ga na vanua. Qori sega ni ka vou, ka makawa. Era vinakata me sautu na vanua. E tiko na gauna ni veivaluvaluti, era dau nanamaka na beka na cauravou, me vaka ga na qito raka nikua, na veivaluvaluti ena gauna makawa. Ia, na turaga tale ga e tiko na ka era dau kaya, oi, raica mada, ko na vanua oqo, na vanua qali, e qali vei au na vanua oqo, era sa viavia levu vei au, era sa butakoca na butako yalewa se butako kakana se cava. Era sa viavia levu, au via valuti ira mada, oti au na qai lotu. Ia na ka era dau kaya vakalevu. Ia, vata kei na kena ikarua, vaka au a kaya ena macawa sa oti, na lawa ni lotu vaKarisito me dua ga na watida. O ira na noda turaga e liu, matau tu vei ira me levu na watidra. Qai dau qoroi tale ga na turaga, e levu na nona, na marama e loma ni vale, e levu na nona isologa, dau kena ivosavosataki mai Lau. E dau dokai kina. Ia, ni sa yaco mai na lotu, qai tiko na lawa ni lotu, ni me da yadua ga na watida. Sa ra qai via voraki kina. Era sa kaya, io, au mada, e qai baleta gona au kaya, na watidra, na dui watidra, na ivau ni vanua, na sema vakavanua. Ni, io, me vaka na Tui Nayau na gauna ni cabe ni lotu, e tiko na watina mai Oneata, mai Kabara, mai Ono sara, io. E qai, e vakadei tiko ni veiwekani, ia, na nodra vakasama. Ni vakadei kevaka au sa na biuta na watiqu qo mai Ono, era na cavi, era na kai Ono. Oi. Io, ura mai na noqu ucu ni vatu, era na cata. Era na pacita. Na vakasama, e. Io, sa lakolako me vakataki Cakobau eda kila kece ni a gauna lotu kina, 1854 beka, na vunivale mai Bau, sa qai digitaka na dua ga na marama o Adi Samanunu, me sa watina Bau. Ia, kena ibalebale na watina ni, me sa watina ni vakamau, vosota. E cala noqu kaya na watina Bau, ena gauna i liu tiko na watina, ko e rokovi duadua, e cala tiko na watina Bau. Ni sa lotu, sa qai tukuna tiko ya na watimu Bau qori, me sa watimu ni vakamau. Sa qai watina ni vakamau, qai wili mai na nona ulumatua, koya duadua e bula tiko ena gauna ya, o Adi Arieta Kuila, qai tarava o Ratu Nailatikau, baleta ratou luve ni watina ni vakamau. Ratou na kena vo, levu na luvena, vei ira na dui watina, e liu, ia ra sa sega ni wili, baleta ra sega ni luve ni vakamau. Io, vinaka sara vakalevu qasenivuli, nomuni tukuna toka qori ni sa lako yani na lotu, sa na kena ivakaro vata kei na kena ivakarau ya, e? Sa i Ratu, me sa na dua ga na watimuni. E sa, e so sega sara ni veiciqoma na lotu se era qai ciqoma taucoko, se taura dua na gauna nodra qai ciqoma. Baleta ni kena vakasama gona. Ke o sa na tauri Adi ga qo, qai vakaevei tu era kena vo ko ra sa mai cibini tu i vale, e? Io. Io, baleta e sega ni ra dau cata na yalewa, era dau veilomani vinaka na veikaruani. Io, e sega ni ra dau veiqati. E nanuma tiko beka, noda vakasama beka na gauna qo, kevaka sa na rua se tolu na watiqu, eratou na veiqati. Veipotu. E sega. E veipotu se yaco beka na cava, io. E sega ni vaka kina. Era dau veilomani vinaka na veikaruani. Koya gona e dredre vei ira na turaga tale ga me ra vakasamataka na cava beka na yaga ni lawa qo me dua ga na watiqu. Ni ratou tiko na watiqu, dui tiko na nona itavi, era sega ni voraki, era marau kece na tiko e noqu vale, noqu lewe ni noqu vale, a cava me biu kece kina qai vo ga e dua. Ia, au sega ni via kaya ni donu na vakasama, au kaya na vakasama e tiko vei na noda turaga na gauna ni cabe ni lotu. Era dau kaya tiko, e levu na ka vinaka e kauta mai na lotu, na veisaututaki, na veilomani e kauta mai na lotu. Ia na lawa ga me dua ga na watida. Au sega ni kila na cava na kena yaga, na kena na vinaka cava e kauta mai. Vinaka vakalevu sara, au vakabauta sa da vakararamataki ena vuku ni vakasama ya, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, veimama donu vei keda na lima ena Radio Bula Duavata. Sa vinaka. Daru sa na veiladeyaki tiko baleta e lelevu era taro tiko mai ena yakavi vinaka nikua, e. Dua na taro qo, na kena sa, e so na vosa vakaviti, baleta ga ni tu kina na vakasama ni semati tu ena vakatevoro, se na butobuto, sa veisau tiko ena gauna oqo. Dua oqo na kalougata. Dua e tukuna mai, na cava e sa veisau tiko kina na kalougata ki na kaloumana? Nomuni vakamacala. Ia, matai ni sau ni taro, e cala mada ga vakalailai na, e sega ni veisau na kalougata me kaloumana, e so ga era veisau. So ga era veisau. Lelevu era sega ni veisautaka. Oi. Oi, au mada ga e dua, au sega ni veisautaka. Na vuna qo, baleta o ira na veisautaka, era veisautaka baleta era nanuma tiko ni karua ni tago ni vosa qori, se mata ni vosa, na gata e vakaibalebale ena gata na manumanu. Ia e sega. Na gata oqori e tautauvata kei na gata ni sele. Ni gata tiko na isele, kena ibalebale e yaga na isele, e mana. Na kalougata gona e kena ibalebale Kalou, e tautauvata na kena ibalebale kei na mana ni Kalou, ia na gata e sega ni kena ibalebale na manumanu, na gata. E kena ibalebale na mana se yaco dina. E dua tale na kena ivakadinadina, na gata na manumanu e levu tu na yacana ena veivanua. Naitasiri kei Namosi kei Wainimala, e yacana na balei. Balei. Ia, na yacana na balei. Ia, na kalougata vei ira, na kalougata ga, e sega ni kalou balei. Ia, sega ni kalou balei, e? Qori, qori, qori. Koya. Na kalougata mai Nadroga, na gata mai Nadroga, na yacana na guata. Sega ni Nadroga wale ga, Nadroga, Ba, na yasayasa era taucoko, Yasawa, Tavua, vanua kece qori, na yaca ni manumanu na guata. Ia na kalougata e sega ni kalou guata. Kalou guata, ia. Ia vakaraitaka ni sega ni vu mai na yaca ni manumanu. Ia na vakasama ni, au vakabauta na ka vakasama e vu mai na nomudou mata ni palimede mai Kadavu. Elei. Io. Sa qai lelevu ra vakabauta, ia ra vakabauta ena dela ni sega ni kila na itovo ni vosa, e? Ia. Vei keimami vakadaunivosa, sa matata vinaka ni sega ni vosa na kalougata, e sega ni dua na kena isema kei na yaca ni manumanu na gata. Na gata. Ia, au vakavinavinaka ni o ni sa vakadeitaka tiko qo, da qai vosa yani vei dua na brother, dua na soqosoqo lotu, sa lako ga mai. Qai kalou mana tiko, brother. E sa vaka tu mai, e so ga na matalotu, au sega ni kila matalotu cava soti, na matalotu lelevu au kila, vaka na Wesele kei na Katolika, e sega ni muria na, e sega ni veisautaka na vosa na kalougata, e dei tu ga. Kena ibalebale so beka ga na matalotu sa ra qai tauyavu tiko qo, sa ra lai nanuma me ra sa lai vagataka sara tiko. Baleta ya sa itukutuku ni jina tou veitalanoa tiko kina qo, e. Sa vinaka sara ga mo ni vakararamataka mai, baleta e dua e taroga tiko mai o Naitalela Luvu e tiko ga qo. E vakaraitaka tiko ni sa vaka sa lai veisau tiko, e veiso beka. O ni vakavinavinaka ni o ni vakadeitaka ni sega ni rawa ni kalou balei. Se kalou guata, e? Sega, au mataka au sa qai rogoca na kena vakamacala qo, sa na qai viavia matata kina, baleta e so na gauna ni da rogoca qo na, ni da sega ni kila, e sa totolo sara ga me dua ga lako, e, qori, qori, ma, e rawa ni dua ga e dai ni keda tu, da sa sema tu kina. Ia vei kemuni o ni vulica na vosa, ni o ni semata tale na veivosa, vaka na balei, na guata, na cava tale. Kena ibalebale, e viavia vakadeitaki keimami ni kalougata, e sega ni sema ki na vakasama vakatevoro se na butobuto. Vei keda sa da veisautaka tiko, sa vakadeitaki vei keda ena yakavi nikua na veitalanoa ya. E rawa ni o ni tomana se sa koya sara ga na kena vakamacala? E dua ga na kena, me vaka na, e sega ni yaca ni manumanu, dua tale na kena ivakadinadina, na gata mada ga ena kena ibalebale, e sega ni vakataki wale ga ena isele, e dina, na isele qo e gata, kena ibalebale e mana, ia, e vakayagataki tale ga e so na vanua, au sega ni taura i vei, e dau vakayagataki na vosa na gata, ena vakavakacabo, kei na vatavatanaki, era na kaya, na vosa, na me mana, me gata. Me gata, me gata na ka qo, kena ibalebale me mana, me yaco dina, ko ga ya. E vosa tale ga ni vosa ni veika vakavanua, ena so na vanua e Viti, au sega ni macala vei au se i vei soti na vanua, au sa rogoca oti. Ena ibalebale dina ni gata, me mana, me yaco dina. Vinaka saka vakalevu. Au vakabauta sa matata vei keda na veitalanoa ya. Daru lade tale e dua, dua so na taro e lako tiko mai qo. Ni rawa ni vakamacalataka mada na nodrau veiwekani o Nacula mai na yatu Yasawa kei ratou mai Nairai. Oi. Io, vinaka, au vakabauta ni tiko vei au na kena itukutuku o Drola, e. Drola. Io. E tiko dina na vosa, na veiwekani e sema ena dua na marama. Ka ga au kila qori, ni marama ni Nairai, lako se ciri beka i Yasawa. Oi. Oti qai, Ia, oti qai kau tale mai na irai. Kevaka na soli vei au e dua na miniti meu vaqara. Ia, ni vaqara mada, baleta e lelevu sara ga. Me o Mister Tuiqali vata kei Naitale Laluvu, so na veiwekani era tiko i loma qo, ra waraka tiko na so ni taro qo. O cei e ciri vei rau? E ciri yani na turaga mai Drola i Lomaiviti, se a O, e rawa ni dina, e rawa ni dina qori, de dua tale kena vakasama, io. De dina qori, awa. De ciri beka o ratou mai Yasawa, o ratou qai lai takasa i Kubunaiwai. Se ratou lai drivata beka mai dua marama o ratou mai Yasawa vei ratou na naita, e? Dina, awa. Oi. O cei vei rau e ciri, o cei vei rau e lai driva mai, meda na qai, ni tiko vakacegu tiko na veiwekani, na yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata, da vakavinavinaka tiko ni da baci mai sema tiko kei na noda qasenivuli, vuniwai Paula Qereti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena noda tovo vatavata qo, kevaka ni sa qai sema tiko mai, ni bula vinaka, kidavaki kemuni saka tiko na matavuvale levu ni Radio Bula Duavata ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Kevaka e dua nomuni vakatataro, dau levu vei keda da dau taro, da dau lai tavusoya tu so na veitalanoa, e dau sega tu ni dau saumi rawa. Na gone ni yaqona, ei, na cava mada na nodratou vosa yaqo qo, na cava na nodratou itavi qo. E totolo ga vei keda na gauna, lai maca na yaqona, tou sega ni sauma rawa tu na taro. Qo, tiko qo na noda qasenivuli, e rawa ni sauma vei keda so na taro. Qo da waraka tiko me saumi mada na vanua vakaturaga mai Drola kei ratou mai Kubunaiwai. Na isema cava? Tukuna qo o Mister Tuiqali, keitou mai Drola, keitou ta dau driva. Oi, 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 na ka. Ena, vosota sara, au sa sega ni kunea. O sa sega ni kunea, io. Io. E rawa ni, ke babale, e rawa ni macawa mai qo, rawa ni na qai vakadeitaki keimami mai kina se a vakaivei, o cei e. Donu, e vaka vei au, tiko ga e mataqu na ka e sa vakacurumi tiko noqu computer. Vaka vei au na italanoa qo, e volai ga na pepa, se bera ni vakacurumi na computer. Au qai vaqara mada na kena pepa. Vinaka vakalevu, ke bale na gauna qo se tou sa na, e na vuka toka beka i macawa na ulutaga ya, eda na qai saga tiko ga e noda vakasama meda kila. O cei e ciri vei? O ratou mai Kubunaiwai, ratou mai takasa i Drola, se o ratou o Drola, ratou gole i Kubunaiwai. Eda na qai cakava tiko mada ga na noda vakasama na veitalanoa sara oya. Ia, tiko dina na isema ni veiwekani makawa qori, io, dina. Ia. Dua na taro e tarogi tale ga mai ena yakavi nikua, vakabauta ni taroga beka mai dua na marama qo, mo bula vinaka Daiana Tagivakatini. E rawa beka ni o ni vakamacalataka na nodrau isema ni veiwekani o Kubuna kei Kubunaiwai. O ni a vakamacalataka beka na program retio yalayala Noda Vosa. Na taro vata ga taroga e dua na gonevuli mai na Ballantyne Memorial School. Sa makawa qori. Noda Vosa. Noda Vosa qori na retio, e tukuna koya na TV se na retio? Retio yaloyalo. Retio yaloyalo, sega, na Noda Vosa na retio ga, io. Au sega ni kila ni cala, e sa dua ga vei rau na Noda Vosa na retio, se na, e rawa ni Vosa Bula ena TV, se na Vuata na Vosa ena TV. Io, koya sara ga qori, niu rawa ni vakamacalataka na Kubuna kei Kubunaiwai. Na, ia, ka ga au kila, e vu mai na kere turaga, e? E tiko ira na kai Nairai makawa, au vakabauta ni o iratou beka mai Vutuna, mai Lawaki, sa qai dua ga na gauna, era kere turaga i Bau. Ia, dua na ka dau yaco vakalevu ena ga i Viti, ena daku ni kuila, daku ni lotu, na kere turaga. A qai mani lako mai kina e so na turaga mai Bau, mera mai tiko ena koro e rua, sa kilai tiko ni vanua koro vakabau mai Nairai, Tovulailai vata kei, o cei na kena ikarua, Tovulailai e dua vei rau vata kei, isa, vosota, isa. Vakasama, dau talanoataka vei au o Tutubu. O Vutuna beka? Sa Vutuna vaka vei au, koro makawa, e? E koro makawa, Vutuna vata kei Lawaki. Dalice? I Toga. Dalice, io, o Dalice, wa. Vakakara tale mada. O Dalice tale ga e vaka vei au. Gutuna. Vosoti au, sa tu qo. Na veikoro mai Nairai, okay, Nataulawa. Nataulawa. Io, Nataulawa. Io, qori e vanua e lako mai kina na turaga mai Bau, e yavusa Kubuna. O Kana, na koro ni Vusaradave. Vusaradave, io. Vusaradave tale ga mai Bau, e? Io. Okay, na Uto. Na Uto kei, oi. Na koro i Tuisovivi. Tuisovivi. So vei na koro sa lala tiko nikua. Qo na kena itukutuku makawa. Na Waitoga, yavusa Toga, eratou vata kei na mataqali Toga, o ira na Matavule, vata kei na Vusa Namu, ya na yaca ni yavusa mai Toga, era tiko tale ga mai Rewa. Vata kei na Vusa Radave kei na Qalisau, era tiko mai Waitoga. Vutuna, io, na yavusa Qalilevu. Na Tui Vutuna, vakabauta era taukei makawa mai Nairai. O Vatuni, Qalilevu tale ga, Lairokona, Qalilevu, o Namatana, yavusa Naikovu, Lawaki, Qalisau. Qalisau, e va dua na kena iwase tiko i Waitoga, tiko i Lawaki. Ko mai Lawaki na kena turaga. I Daveta, o Daveta na vanua e tiko kina na koronivuli, Tovulailai, na yavusa o Tuisawa, na Roko Tui Bau. Ya dua tale na kena iwase e lako mai Bau, ya na koro Tovulailai vata kei Taulawa, kei Kana na Vusa Radave mai Bau. Qai vica tale na koro lalai, o Dalice e tukuni tiko o Ramasi. Kemudou vata? De veiwekani kei Moce. Ni kila, sega ni levu na Ramasi. Ramasi qori mai Dalice vata kei ni na Qalikarua mai Matuku. Vata kei Moce. Dua tale na koro makawa, Naitigatiga. Naitigatiga. Naitigatiga, dua na koro makawa mai Nairai. Vata kei, rairai rara beka ga ni veitiqa, e? Na i liu na koro kece se na vanua kece e tiko na kena rara ni veitiqa. Eratou dau veitiqa beka eratou na turaga naita mai Nairai. Qori. Naitigatiga. Io. Ia na, ko ia na koro makawa, qai dua tale na iotioti ni koro makawa au na cavuta, vosota kevaka e rogo sakasaka, me so e dua na yaca ni koro qo, o Silimimi. Iselei. O dina. Iselei dina. E dua na koro makawa mai Nairai? Io. Tarogi ira qori na cava. O. Ia, e. Ia, o sara ga o ratou na naita, e. O raica mada se cava tale na, ia. Oi, na vakalolo mai Nairai, volai tu qo na Dalo Yaca. So tale beka na itukutuku. E dua ni kila tiko beka, e dua ni, e dua sa tukuna mai qo, Mister Tuiqali, na koro sara ga o ni tukuna qori, koya o ni kere vosoti na kena irogorogo, e na isema sara ga vei Nacula kei Nairai. Sa dina. Oi, vinaka. E tukuna mai koya qori me talanoataka mada mai. Sa va, io, na qasenivuli. Niu tiko na vakasama ya, vei kemuni na veiwekani qo na isema mai Kubuna kei Kubuna i Wai. Sa ratou tiko ya na, mai Vusa Radave, o ratou na kena, mai na Taulawa, da sa kila vinaka na yakavi ni veiqaravi edaidai, e. E so era na dredrevaka, vata sa tekivu me sa basika ga mai na veiwekani ya. O drola vata kei, vata e so sa ra vaka era lai dredre sara tu ga na nodra comment mai qo, kena ibalebale veve dina na koro ni tukuna mai ya, e a sara ga na isema ya. Oi. Sa va ga qo. Io, o kemuni mo ni na qai vakadeitaka vei keimami. Io. Au na vaqara na kena itukutuku, au sa raica e dua na vanua. E vaka vei au e dua e vola na kena italanoa, o se tabaki beka na namata makawa. Namata makawa, e? Ia. Io. Ia, au vakabauta ni sa so mada ga na turaga marama naita era vakavinavinaka tiko qo ena vuku ni noda veivakararamataki tiko na isema mai Kubuna i Wai vei iratou na turaga marama naita mai Nairai. Vakatale tiko ga kina na isema i Kubuna. Isema tale ga ya, sa ratou semata sara tiko, sa vovoleka ni lai sema donu tiko kina na vakasama ni tukuna me qai vakamacalataki na macawa mai qo. Vata kei iratou mai Drola, e. Ia, ena veika taucoko sara tou sa toka kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Levu era sa vakavinavinakataka tiko na nomuni tukutuku, na nomuni dau vakilia eso na itukutuku. Ia, ni tiko na vakasama ya. Tou ko na koro ya, e? Silimimi, e. Ia, e a na koro makawa mai Nairai, e rogorogo sakasaka vei keda. E so tale na koro i Viti, e viavia va tu ya na kena irogorogo. Sa da bokoca ga baleta na kena irogorogo. Sa se sa veivakataki so na vanua, o Naivoco. Dina, dua na koro Naivoco, o Nacobo. Io, Nacobo, io, mai Lovoni. Lovoni. Naivoco mai Burewai. Io. Io. Dina qori. Ena so tale na vosa ena rogoca na yaca ni koro qori. Ia, e dua tale na kena ivakaraitaki, e sega ni rogoca ena so, e sega ni rogoca. E dua na koro mai Baravi mai Nadroga. Na yacana o Wavunanicu. Ia, ni o vakadewataka vakaviti raraba na Wavunanicu, Wavunanicu vakaNadroga, kena ibalebale, e cici na tevoro. O cici na tevoro. Na wavu na cici, na nicu, na tevoro, vakaNadroga. Na raica na mape makawa e volai tu ga kina ni yaca ni koro o Wavunanicu. Qai baleta ga ni sega ni rogo vinaka beka vei ira, era veisautaka se me sa yacana nikua o Namada. Namada. Oi, Namada. E dua na koro, e bati ni sala, io, io, sala levu ga. Io. Ni lako ni Sigatoka, io, qori. O Namada. Namada, ia. Ia, na yacana makawa o Wavunanicu. Wavunanicu. A qai veisau mo Namada. Baleta ga na kena irogorogo. Au vakabauta ni baleta na kena irogorogo. So tale o ni kila? Gauna qo au sega ni vakasamataka tale ni dua, e sa na yaca ni koro e cava e rogo sakasaka vei ira eso. Ia na tiko tale eso, ia ko ga kere levu qori o Naivoco, e. Au vakasamataka na gauna au dau, au i liu, au dau lako vakalevu na Tovi, au dau liuliu ni sere mai Tovi. Keirau qai veikilai vinaka kei na turaga bete, kei ira na marama sista. Qai dua na marama sista qai buli vou ga, qai sega ni yaca na buli na sista e, vosota e dau cava, e Voto, e Voto, na Voto na kena ibalebale sa bubulitaka mai na solia na nona bula vua na Kalou. Ia na, era dau voto kece na brother na sista vata kei na turaga bete. Ia se qai voto vou ga e dua na marama sista, matai nona lesilesi, e qo, ia e qo marama ni Tunuloa. Tunuloa mai Vanua Levu. Sa qai tu dua na gauna sa, dua na siga sa kerekere vua na turaga bete, kaya au kerekere, macawa oqo sa na nomu itavi mo na lai kaulotu, se veivakalotutaki i Naivoco. Sa na marama sista. Ai, i vei? I Naivoco. Ai, au qai sara ga. Au qai sara ga, vosa vatu loya, au sa bese. Io, ena vei keda e so na yaca ya, se tu ga na gauna oqo. Ena viavia rogorogo sakasaka tu, e sa, e yaca tu ni veivanua ena noda vanua, e? Ena gauna oqo. Ia, e dua e vola mai qo, vaka na koro ni Sagana mai Naqalimare. Io, io. Na koro ni na Sagana, ena vosa makawa, vaka na vosa, vaka na mataku, e kena ibalebale ga na ika. Oi. Na balebale na yaca ni koro qori, na balebale yaca ni koro qori, na koro ni ika. Koro ni ika. Sega ni Sagana na saga. Sega ni Sagana, baleta na saga, ka na vosa vakaNadroga, na Sagana, e kalava. E dua tani sara ga na kena vosa, vaka, na sagaqu, qu kalava, na sagamu, mu kalava. Sagana, e kalava. E kalava. Io. Kena ibalebale. Io. Au vakabauta ni sa totolo sara tiko na nodatou veitalanoataka tiko na veimataqali koro kei na yacadra ko e viavia rogorogo sakasaka toka vei keda, sa totolo sara ga kina liga ni kaloko ena yakavi vinaka nikua. Dou lama mada ga, ena dua na iotioti beka na nodaru taro ena yakavi vinaka nikua. Vakaraitaka tiko mai qo Rajini Vakatawa i ke, o Rosa Ratu. Veiwekani o Cakaudrove, rawa ni vakamatatataka na veitauvutaki ki Lomaiviti. Vata kei Gau ga se Lomaiviti taucoko? Sega, ia. Ko gona sa vakacalai keda tiko nikua, vinaka vakalevu na taro, baleta ni lelevu era nanuma tiko ni da veitauvutaki vakayasana. Nanuma tiko na ka au dau tukuna tiko, na yasana na ka ra bulia na kai valagi. E tiko dina na matanitu o Cakaudrove, tiko dina na vanua o Cakaudrove. Ia, na yasana o Cakaudrove na ka ra bulia na veiliutaki vakoloni. E vaka kina Lomaiviti. Lomaiviti na yasana era bulia na kai valagi. Gauna vaka. Vei keda, e sega, e veiwekani ga na vanua, se na yavusa, se so mada ga na mataqali era veitauvutaki. E sega ni rawa, sega ni dua na vanua me veitau, vaka dau tukuni tiko, o Kadavu, Nadroga rau veitauvutaki, e sega, lasu. E tiko ga e so na vanua mai Kadavu ra veitauvutaki kei Cuvu. Au na sega ni sereka vakamatailalai tale ga qori. Ia tiko e lewe vica na italanoa makawa, baleta na isema makawa i Cuvu vata kei so na vanua mai Kadavu, sa rogoca mai Tavuki, au rogoca tale ga mai Nakasaleka, au rawa ni vaqara mada na kena itukutuku. Ia, e sega ni veitauvutaki na yasana. Na ka au rogoca ni veitauvutaki beka o Sawaieke vata kei Nasavusavu. O rau ga, e tiko sara ga na italanoa ni veiwekani. Me vaka na veitauvutaki ni veiganeni se nodrau veibolebolei na vu, e dau vakavuna tale ga na veitauvutaki. Ia na ka au rogoca, o Sawaieke ga vata kei Savusavu. E mai Cakaudrove. Savusavu mai Cakaudrove vata kei Sawaieke mai Gau. Ia, na ka au na qai vaqaqa tale macawa mai qo, au sa na qai sereka vakamatailalai. Kena ibalebale vei kemuni na veiwekani lomani, na veitalanoa na macawa mai qo, na qai sereki yani kina vakamatailalai sara na veiwekani Cakaudrove kei iratou na veiwekani mai Lomaiviti, dua, kei na kena ikarua, ko Drola vata kei iratou na veiwekani mai Nairai, e? Ia na, meda na qai sema tale tiko ga mai kina ena macawa ka tu mai. Mada daru sa yacova tale tiko ga mai na iotioti, levu era tukuna tiko mai me tomani, e levu era sa waraka tiko, ko rua na taro qo. Sa keirau vakaraitaka yani, ena qai lai lesu tale mai vei keda na macawa mai qo, na veiwekani o Drola kei Nairai, vaka tale ga kina mai Cakaudrove, kei vei kemudou na veiwekani mai Kubuna, e? Kevaka e donu beka na vakasama oya. Sa vakaraitaki tiko qo e dua na veiwekani ya mai Sawaieke, kei ratou mai Nasavusavu. Vata kei ratou o Keri. Na yakavi ni veiqaravi edaidai. E dua beka na iotioti ni nomuni itukutuku? Sega, koya ga ya, e voleka sara ga vei au ni da vacakulea tale na itukutuku makawa ni sema vakavanua, e. Ia ni da, meda kua ga ni taura vaka, meda taura vakararaba sara me vaka ni dua na yasana e veiwekani kei na dua na yasana e sega. E tiko ga na vanua, e. E dua tale na kena ivakaraitaki na veikacivi na naita, e. E so na nanuma tiko ni na naita na veitabani, e. Ni so na nanuma tiko ni veitabani na yasana taucoko o Rewa vata kei na yasana taucoko o Tailevu. Ia sega. A rau veitabani o Rewa kei Bau. O Bau e sega, o Tailevu kei na vanua o Bau rau duidui. Tailevu na yasana rau bulia na kai valagi. E vaka na rogoca mera sota na kai Verata, Verata e wili tiko na yasana o Tailevu. Ia sega ni veitabani kei Rewa. Erau sota na kai Rewa kei na kai Verata era vakamataqali. Era sota vakaveiwekani, baleta ra vu vata. Sega ni veitauvutaki, sega ni veitabani, mataqali. O Rewa vata kei Verata. Koya ga na da kua ni nanuma tiko ni eda vauci tiko ena yasana, e sega. Na vanua koya. Na vanua kei na matanitu, ia. 42 tiko na vanua e Viti, e? Me vaka na dina na matanitu, na matanitu, na matanitu, e? Ia, vinaka. Ia. Ia, vei kemuni na sema tiko mai, keda qo da sa mai wase tiko ga na yasana e 14. Ia, na matanitu lelevu e Viti e 42. Kevaka o ni se bera ni taura rawa, sa vakamacalataki oti ena vica na macawa sa oti, e. E dua sa kerea tiko mai qo na nomuni cava beka. Voleka mo, ni sa vakavititaka vakacava na email address. Email. Email, io. Ia, me vaka na meli, qo dua na mataqali meli vou, sa yacana na e-meli. Ia. E so era kerea tiko mai qo na nomunu e-mail, o kemunu. Da, tukuna vei ira qori me ra vaqara tiko, me ra vaqara na University ni Cegu ni Pasifika, era na qai kunea kina. Ni gole ga na website ni University of the South Pacific, ni na qai rawa ni raica kina na nodra e-mail na turaga qo, noda qasenivuli, Paula Qereti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, dua na, au kerekere, qasenivuli, au sa donu me na 2 mada ga miniti. E dua e tukuna mai qo, ni vakamatatataka mada o vuniwai, na veikoro cava mai Nairai e wili Bau, o cei e wili Verata. Oi, na macawa mai qo. Oi, lai, a nona taro levu qori. Io, ia, na sa kerei tiko mai me macawa mai qo, ni rawa ni qai, e tolu a meca me tou na veitalanoa mai kina na macawa mai qo. Io. Ena dina na tou veitarotarogi qo, na veiwekani o Drola kei Nairai, o Cakaudrove kei iratou na wekada na Naita mai Kubuna. Vakatalega kina, o Nairai, e vica na koro e wili i Bau, e vica e wili Verata. Sa rairai donu beka, e rawa ni. A donu, ni au na qai sauma na macawa mai qo, ia. Ia sa kauwai mai o weta tou porokaramu ena yakavi vinaka nikua, vakabauta ni sa veicagiyaki toka, taro mai na mawi, taro na matau, au vakabauta ni lelevu sara, sa loka sara tu ga mai qo, era sa marautaka kina sara vakalevu nomuni sau ni taro toka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakadua tale, eda vakavinavinaka vei noda qasenivuli Paula Qereti, ena vuku ni noda porokaramu vakamacawa na veilotu levu taucoko sara, na Noda Viti. Eda dau rogoca tiko na kena ikau ena veigauna taucoko sara. Keimami sa masulaka nomuni bula, me tou na mai sota tale, bula vinaka kei na marau, ena macawa ka tu mai, qasenivuli. Vinaka vakalevu sara, sa malo. Malo, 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 malo.